الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الذات وفي الأفعال وفي الصفات، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ومصطفاه من خلقه، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم البعث، وعلينا معهم بفضلك يا رب العالمين. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، أيها المسلمون الكرام، aṭas n yiwdan sriɣ-asen necc s umejjun-inu, qqan-ayi: a weddi neccin nexs a nexdem ddin, nexs a nexdem lislam, nexs a negg amecna uma ggin ṣṣaḥaba رضوان الله عليهم جميعا. Nexs a negg lmejhud-nneɣ s yixef-nneɣ d wagra-nneɣ bac lislam ad yari, bac lislam ad yeḥya di lqulub, bac ad yeɛqeb mamek d-yusa, mamek i t-tuɣa di lweqt n ṣṣaḥaba, di zzman-nsen, ami tuɣa inak Nnabi صلى الله عليه وسلم. Ad as-nekc lḥayat-nneɣ tkemmel d wagra-nneɣ i lislam, balak Sidi Ṛebbi ad t-isgeɛɛed mamek t-isgeɛɛed di zzman-nsen, naɛam. Balak Sidi Ṛebbi ad aneɣ-yekc min d asen-yekca. Balak a xaneɣ-yarḍa amen xasen-yarḍa. Balak ad aneɣ-yenṣar amen ten-yenṣar nitni. Balak ad aneɣ-yessiweḍ ɣer ddaraja i ɣa yiwḍen nitni. Tuɣa-yen min d awem ɣa yini. Tuɣa-yen ssen binu, wa d ayzbuten ayen. Sskaran arama d wren d ibuhariyen. Wa itwiri abrid. Tuɣa t-itqemma ḥama yezzenz ura d arruḍ n temɣart-nnes, yeznuza-t. Di reqma. Tuɣa t-id-ɛedda x uma-s. Tuɣa ttakan, tuɣa zennan, tuɣa yenna ɛebbden iẓra, ɛebbden leṣnam. Tuɣa wa jjin ca zi tibuhriya, mani ɣa taweḍ tbuhriya-nneɣ neccin nhar-a, ɣa tani ad awem-d-ḥessbeɣ. Tuɣa yenna d iqudriyen. Mara wa yufi uxa yetɛedda x uma-s. Nhar anegga yiweḍ Ṛebbi ddin-a, ca kkan ɣas xedmen-t. Maca wehben-as lḥayat-nsen tekmer, d wagra-nsen, d ṣṣeḥt-nsen, i ddin-a, cuf zi mani sen-d-ikessi Sidi Ṛebbi, zi tendaya ubar yiweḍ di tuɣa tɛicen am d imkeffsen, d imcumen, yarri-ten d imrabḍen. Arami idwer Ɛumar ben Lxeṭṭab iqqar-asen awani Nnabi صلى الله عليه وسلم, iqqar-asen: qa teffɣem zi Lmadina. Qa mara teffɣem zi Lmadina, ad traḥem mani nneḍnit, a kenniw ẓan yiwdan, a kenniw ɛebden, ad asen-tɣir qa kenniw d ca. Ad ttun Sidi Ṛebbi, a xawem bnan imrabḍen, ad bdan ad awem-ssun ibriden, ad bdan a kenniw mejden aṭas, a kenniw ssuɛran aṭas, qqim da, wa teffɣet mani, wa traḥet mani. Imi tuɣayen, mak tuɣayen, imani yiwḍen i ddaraja min zi, porque xedmen ddin-a. Ani d ict nneɣnit, yawm lqiyama Sidi Ṛebbi yarḍa xasen seguro. Seguro 100%, li'anna d Ṛebbi i t-yennan: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. Ṣṣifat-nsen xlaṣ. Ama رضي الله عنهم ورضوا عنه, qa-t di Lqur'an d iɛurrac. Ixḍar-iten Sidi Ṛebbi biɛinaya. Igga-s-ten i Nnabi-nnes صلى الله عليه وسلم d imeddukar. Xedmen ddin-a, yessuɛra-ten ict n luɛra, u yawm lqiyama ad asen-yekc ddaraja n ccuhud imeqqranen, d imjahden imeqqranen, d lmuqarrabin iqarrben ɣer Sidi Ṛebbi سبحانه وتعالى. Waxxa mic ma ssiwreɣ x ṣṣaḥaba, wa d ay-tqeddi wawal. Walakin xseɣ ad awem-iniɣ neccin nhar-a, sriɣ-asen i yiwdan qqan-ayi ra neccin. Maɛlik ɣa naf udan ɣa yesseknen mak ɣa negg a nexdem ddin-a, ad nexdem, balak Sidi Ṛebbi ad aneɣ-yekc cway zi min d asen-yekca i yina ixedmen ddin-a g umezwa. Lastima, naɛam, lastima, wa nufi abrid bac a negg am yinni. Walakin ma yenneqḍeɛ ubrid? La, wa yenneqḍeɛ ca. Maɣa? Li'anna wenni yarẓmen abrid-a nhar lewwel, nhar amezwa, yeddar. Sidi Ṛebbi سبحانه وتعالى. D lɛalem, d lɛalem. Xabir, xabir, ɣas rexbar n kulci. Ḥakim, mudabbir, igga-s ammu i ddin-a, icu ma ad yari g ujenna, icu ma ad ṭṭsen yat bab-nnes ad yehwa ar tammar. Mak as-igga? Inna-k igga-s lasbab-nnes, igga-s ssabab, iqqen-it ɣer lmusebbibat. Uca wenni ɣa yeṭṭfen abrid, mara yessen yeṭṭef abrid, labudd ad yaweḍ, labudd ad yentasar, labudd ad ikkes ttimar nnaḍija ṣṣaliḥa, labudd ad yaweḍ mani yexs. Labud ad intaṣar netta, labud ad intaṣar ddin-a. Mara yeṭṭef abrid iṣeḥḥan iṣebḥen. Abrid igga Sidi Ṛebbi lɛalamin, inṣar zzays ddin-a. نعم. ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. Allah Sidi Ṛebbi lɛalamin, inna-aneɣ: وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم. Wah, naɛam, Sidi Ṛebbi yukc-aneɣ lɛahd d wawar بأنه mermi ma nexdem ddin-a, wala budd ad inṣar tnayen. Ddin ad intaṣar, at bab-nnes ad dewren d imjahden, d imrabḍen. Waxxa. Mara nekki abrid, nenna labud ad naweḍ. I mara wa nekki abrid, hada huwa lmuckil. Mara wa neṭṭif abrid bac ad d rrezq-nsen, d lḥayat-nsen, d lɛumur-nsen, d wussan-nsen, d tsaɛatin-nsen, am yaryazen am temɣarin, ḍeyyɛen kulci, itraḥ baṭel, wa d-itiwi ura d ijjen faydet, ura d ijjen nnatija wa t-id-itiwi. Mani neǧǧa? Mara seqsiɣ kenniw marra, am yaryazen am temɣarin, ad awem-iniɣ man jjihet di neǧǧa, ma qa nxeddem ddin-nneɣ bac ad yuɛla, ad aneɣ-inṣer zzays Sidi Ṛebbi mac ggin imezwura, niɣ lla? Tinim lla. Maɣar? لأنه nhar-a nɛeddej. Kur ijjen mani yettemhafa weḥd-s. Kur ijjen mani yeǧǧa weḥd-s. Nfaq. Neṭṭef ibriden, kur ijjen yeṭṭef abrid-nnes. Kur ijjen yeṭṭef lwijha-nnes. Kur ijjen iqqar-ak nec ddin-a ɣa t-nṣareɣ. Minzi ɣa t-nṣareḍ cekk a lustad, a ccix, a ccab, a ṣṣaleḥ, inna-k mara jjin iwdan n tmaɛt tameqqrant marra ad iggen f ddin. Iwa xzar minzi ɣa inṣar ddin s tmaɛt tameqqrant. Yiwen nneɣni, inna-k mara wa ntiɣ ssarwar d azyiran, negga taqmijat ma leɛbaya ɛla ḥedd tikeɛbin. Ɛla ḥedd tikeɛbin, wah. Yiwen nneɣni, inna-k mara negga rrẓuẓ marra. Yak, mara negga rrẓuẓ, niɣ negga ceɛbaya, niɣ negga, yiwen nneɣni, inna-k mara wa nkessir meɛruf awani ṣṣala. Yiwen nneɣni, inna-s mara wa neqqa Lqur'an jamaɛa. Yiwen nneɣni, inna-s mara nkessir 100 wa neqqa bu لا إله إلا الله. D wa i zi ɣa nṣar lislam a tawemmat. D wa, yiwen nneɣni iqqar-ak mara bidɛa. Ha? Bidɛa. Min ma yeẓra iqqar-as, mara kksen yiwdan lbidɛa. Inna yijjen innovation, iqqar-as s tesbanyut innovation. Lbidɛa. Mara nekkes lbidɛa, ad iggen f lislam. لا إله إلا الله. Maɣar ṣṣaḥaba am wigi? Maɣar xedmen ddin s tmaɛt? Maɣar xedmen s leɛbaya? Maɣar ɣar ad teǧǧ ccexṣiyya lislamiyya, ḥseb-d cekk, ḥseb-it netta tennid ccexṣiyya lislamiyya lmutamayyiza. Naɛam, ccɣel-a warid yeǧǧa ad yiri d ameslem, ɣas ccexṣiyya-nnes mutamayyiz. Timesrayin-a, nec wa di nekkaɣ-tent, wa di qqaɣ-asen iwdan, walakin wa di ca s ṭṭariqa-ya zi ɣa nexdem ddin. Qqar xuc teṭṭfed abrid ifaɣ, abrid ifaɣ, mayemmi? لأنه min teggid, inna-k mara nkreh iwdan, nebɣeḍ-iten. Neqqar-asen, qa kenniw marra, الله يحفظ وإياكم, d lkuffar, niɣ d lmunafiqun, niɣ d lfussaq, niɣ d lmubtadiɛun, niɣ d ḍḍallun. D wa i zi ɣa nexdem ddin, mara nqarres x yiwdan s ttuham ljahiza yammu. Tina iwejden, qqint ɣar-neɣ ixef n yirs, ca ɣar ad ig bnadem ad iqas x wenneḍnit. والله يا أخي, mara neṭṭef abrid-a wa tessned ila wa d-ntiwi ura d ijjen nnatija tamaman. Naɛam, dinni rebɛaḍ n yiwdan iqqar-ak neccin ɣar-neɣ lɣira x ddin-a. Wa, ɣari nec d ameslem, tḥibbiɣ ddin-a. Iɛawed, xeddmeɣ-as nican, txeddmed-as, zid imam ɣa negg, inna-k ixeṣṣ ad negg weḥd-neɣ, wa ntzid ca di lmesjid. Maɣar? Iwa inna ṣṣala-nsen baṭila. Inna-k tasudda-is nnumrawat. Ɛla rqebtek, maci ṣɣir di ddin, zabek d asij n tcarrit tazeggaɣt, iḥarrem xas netta ṣṣef lmasjid. Niɣ lla, niɣ itẓaǧǧa dinni ijjen ɣas ṭṭariqa lɛalawiya, niɣ lɛisawiya. Maɣar maci as-qqaren i lmasjid s taɛrabt? S taɛrabt maci as-qqaren i lmasjid? Marra kenniw tessnem-t, am yaryazen am temɣarin. Qqaren-as jamaɛ. S taɛrabt, niɣ lla? Umi qqaren ljamiɛ? Umi qqaren ljamiɛ? Ismuna yiwdan waxxa msebḍan di leɛqel, waxxa msebḍan di lefhamet, waxxa msebḍan di lmadahib, waxxa msebḍan di ṭṭuruq, waxxa msebḍan di ṭuruq lɛamal, walakin lmasjid jamiɛ. Ismuna. Ar ḥedd da gaki di fila. Bac ad nṣar ddin, ay ntarra yasdif, di ijjen ɣer lqebla, di ictem. Nɛam. Aṭṭas n yiwdan, nɛam, ṭṭfen ibriden ifaɣen. Tɣir-asen ad nṣaren lislam s ddegga n yiwaren, niɣ s ddegga n tneqqirin, niɣ s ddegga n nnumrawat, niɣ s ddegga n rrusayef, niɣ s ddegga n lɛalamat n tdiksi, ad asent-yewwet iwdan, ad asent-yuf, ad as-ufen wanzan, ad issawar awar ifaɣ, armi tessnem-nni min daneɣ iwqɛen. Tessnem-nni i la nemxawaḍ rexxu. Tessnem-nni i la ndewwer ijj g unneɣnit, ijj itekka unneɣnit, ijj inɛer unniḍen, ijj itmessak unniḍen, ijj itlimina unneɣnit, iccat xas niha'iyan. Fran, wwet xas. Wa iṣeddeḥ i lḥayat niha'iyan. Wa armi ndewwer ijj iqṣa unniḍen, ijj itekkes unneɣni zeg ubrid, balak. Wa d ca yammu. Wallahi ma yammu ya axi. Imak ɣa negg ad nexdem ddin-a? Ad awen-d-awiɣ rrusayef nneḍnit. Rrusayef nneḍnit bac ad tessnem, ila bac ad nexdem ddin-a s tidet ixeṣṣ-aneɣ lɛamal nnafiɛ. Ddan rebɛaḍ n yiwdan am waki umi ssawaren. D lmurcid, yak a sidi. D ṭṭaleb, d lɛalem, itegg lxuṭba, niɣ lmawɛiḍa, niɣ d dders, niɣ d lkalima, itwejjeh dayes iwdan, tɣiman yiwdan, am yaryazen am temɣarin, sran-as mliḥ, fehmen-as mliḥ, ttrun qaɛ a sidi, yak a sidi, ttrun yiwdan, iteɛjib-asen wawar, iteɛjib-asen lmawɛiḍa, itas-d nnumru g umcan-nnes nican, sqinfiten, iwa tenhezzan, ḥedd ibeddi, ḥedd ikka, a sidi mliḥ ccɣer-a, wah, mliḥ a sidi, tbarek Allah. Awd rextum amek, inna-k nihni ass-nni ffɣen, nihni axmi seqsi tcumɛet. Umi tuɣa kis qqimen ak lmurcid, tuɣa marra xmi ɣasen ijḍaḍ x uzeǧǧif. Sran-as marra min iqqar. Lḥamas iqɛed. Gra-d umseqqem ddem yurid, rexxu ad irqa ya yira d wa itegged. Netta yeffeɣ, netta idwer uyenni d asemmaḍ, iruḥ kulci, axmi wa as-yenni ca refqih-nni. Yak a sidi. Min d as-tɣir i refqih? Refqih tɣir-as igga sserbis netta. Inna-as, lqac ggiɣ lxuṭba d lemliḥ, dders, iwdan srin-ayi, iwa sidi lxucuɛ, ikka ijj-nni nneɣ Yeḥya flan, awah, mliḥ iǧǧa. Iyinni d as-isrin am yaryazen am temɣarin. Nnan-as qa-neɣ mliḥ. Arefqih-nneɣ nhar-a min inna, min inna, idan refqih tɣir-as aqt mliḥ, igga sserbis, inni d as-itesran tɣir-asen aqa ggin sserbis, aqa-yen mliḥ, ixmi-ten ɣa testeqsid, yalla a si Lhewwari, ɣar ḥedd aqc ɣar-neɣ ij n lmuckila tenḥel. Alla, ay yuɛar rḥal, ay hay, zzman-a iqseḥ a sidi. Ṭṭef axxam-nnek, ṭṭef dar-nnek a sidi. Xaṭar, peligro. Ay, ay, marra lḥamas-nni iruḥ. Iwa ddin-a min zi t-ɣa nexdem? Ma s ddigri-nni n igraḍuten-nni d aneɣ iqɛeden rextu ɛad, ma s ṣṣut-nni s ubuhri-nni igga refqih umi yessiwel s jjehd, iɣred layat s lḥamas, ma s wahenni nnan yiwdan, qqaren, mara tenniḍ-as aqc lmunkar, yalla t-nɣeyyer. Alla, ay yuɛar, ḥḍa ixef-nnek. D ak-iruḥen, cek ma d lmexzen-nni, azeǧǧif-nnek, aqc a negg lmeɛruf, lla, aqc a negg rxir. Taseqsa-ten x tarwa-nsen ma ggenfan, i netta yeggenfa? La wallah ma yeggenfa, xmi ɣa yeffeɣ ad yeɛqeb nican ma ituɣa deg baryuḍ-nni, ituɣa d wenni. Idan netta wa yeggenfi. Familya-nnes wa teggenfi. Mara traɣid-as-d ɣar liman, walu. Mara traɣid-as-d ɣar الأمر بالمعروف, walu, النهي عن المنكر, yini s tnayen yid-sen am nihni am refqih-nsen, tɣir-asen aqa-yen mliḥ. Tɣir-awem ammu igga rxedmet n lislam? La wallahi ya axi, wa d ca yammu. Ad ɛniɣ rrusayef nneɣnit ad tẓarem, ad isteqzam mliḥ. Wa ddan rebɛaḍ n yiwdan d lɛulama, s tidet. Mac gga d lɛulama, urin lektub. Yura lkitab, wah! Ɣas ljamaɛa, wah! Ɣas lbarnamej, igga xas. Ɣas nniḍam, igga s lislam d lɛilm ɣas iǧǧan, igga xas. Walakin ixef-nnes yettu-t. Inna-as necc kfaya d lɛalim, uriɣ lektub, ɣari lbarnamej, ɣari iwdan ḍfan-ayi, ayqa ɣari ljamaɛat deg umcan n wayefrani, ixenni ixef-nnes yettu-t ad yehda ixef-nnes, ad yehwa ra netta, ad yuyar ak iwdan, ad idwer d aɛeskari ra netta. Aqa netta mac ma yedda rḥal d lɛebd wa ra netta, waxxa d lɛalem, waxxa yuɛra, waxxa imeddukar-nnes tḥibban-t, waxxa ɣasen min ɣasen ɣa yirin, ixeṣṣ-it labud zi tterbiya, labud ad yiri d lmu'min, ad iqqim akin imeẓyanen marra, d imeqqranen marra, ad yiri ra netta d lɛebd lba'is lfaqir, d asiḍuḍ n Sidi Ṛebbi lɛalamin. Mara wa yeggi yammu, billahi, waxxa ɣa yiri min ɣa yirin di lɛilm, mani yexs yaweḍ yaweḍ. Ad ay-tinim, iwa mac ɣa negg degga? Inni iggin ammud aɣ-nnan a weddi jjtmaɛ teggin fhemtni daneɣ lla. Tterba isɣuyyun amnec, danita isɣuyyu, niɣ am ijj amnec isɣuyyu, tennid ayi qa netta d yinni kis, qa wa ǧi ca amenni. Lɛalim iggan ktub, tennid daneɣ wa ǧi amenni. Imak ɣa negg? Wallah a sidi, ila rxedma n lislam n imezwura, ila xedmen-tt s ijj n lbasaṭa tameẓyant, tehwen. Tayri imak as-teggen. U yak nniɣ-awem da ijumar xban thendekt-nni. Ata ar ass-a mi ɣa iraḥ ad irqed tahendekt. Mamek itegg qbel ad iraḥ ad irqed tahendekt? U yak issaɣ-d rmexḍaf d amezwar, niɣ itegg-it, niɣ lla? Ma itixḍar lweqt di ɣa iraḥ, niɣ lla? Niɣ ad iraḥ ɣa uɛecci, ɣa ṭṭḥa, mermi ma waḥ ad irqed tahendekt? La, première ad iseɣ aɣanim-nni, ad as-ira, ad t-yeɛder, ad as-yeg ttawil-nnes, ad iksi tsurdet-nnes, niɣ ad iksi lmaɛun, ad ixḍar saɛet di ɣa iraḥ. Ad iraḥ ɣa ṣṣbeḥ zik, niɣ ad iraḥ xmi ɣa teɣri tfukt. Xmi ɣa iraḥ ɣa uqwa mani d tahendekt. Ma ad ikumaṣi ad isqarreɛ waha, niɣ itixḍar-ten iṣebḥen? La, itixḍar tahendekt iknan. Mak as-ɣa yegg? Issaray kis rmexḍaf. A kis issiri rmexḍaf, a t-id-issehwa. Xmi t-ɣa yessars, ma rxedm-nni t-ɣa yecc? La, qa ixeṣṣa a t-imseḥ mliḥ. Xmi t-ɣa yemseḥ, xenni t-ɣa yecc? Lla, a t-id-yawi ɣa taddart. A t-irucc, a t-yegg ad tesmeḍ, ad yexḍar saɛet, xenni d as-ɣa iɣas a t-yecc. Taɣa tahendekt ad tecced waha. Imak ɣa teggid ad t-ixḍar d aryaz niɣ d tamɣart ad ixdem ddin n Sidi Ṛebbi lɛalamin? Mak as-ɣa teggid ad t-ixḍar? Ixeṣṣa ad t-ixḍar d ijj n waryaz. Inni ixeṣṣen ad xedmen ddin s tidet. Bdat zeg waki umi ssawaren. Ad ixḍar aryaz, niɣ d tamɣart, d ameẓyan, niɣ d ameqqran, a t-ikellef s lwajib, araḥ ddawru. Cek ura d lḥemdu wa t-teḥfiḍ. Cma lalla wa tessined ura d ijj n tṣuɛt di Lqur'an niɣ lla, iwa qa-m ijj n tṣuɛt teḥfeḍ-itt. Aqa-k ijj n lwajib ad tegged. Xmi d as-ɣa negg ammu, a t-id-nawi, am d as-negg i thendekt-nni, ad as-nkellef timesrayin wa yessin, tinni xas yeǧǧan ferḍ, tinni yeǧǧan wajib, ad asent-nessken, ad as-nini kkar a tent-txedmed, ad xasent-nesseqsa. Ad asen-ixḍar zi lweqt-nnes, ad asen-nawi zeg rrezq-nnes, ad asen-nawi zi rraḥt-nnes. Xenni, axa wanitit, mara ixs tidet ad ixdem ddin-a, aqa mac t-ɣa nṛebba. Cway cway, cway cway, ad iqɛed am waryaz am temɣart. Ammu ɣa ggen ccabab, ccabbat, mara xsen ad xedmen ddin-a, ṣaḥiḥ. ثم بعد ذلك, ad ten-nessemrek. Am yaryazen am temɣarin. Ba qa ddin-a wa da t-xedmen deg ijj ɛam niɣ di 10 snin. Ad nessemrek iryazen d temɣarin, ad asen-nessen lmes'uliya-nsen, ad ǧǧen tarwa-nsen ad ten-ṛebban tterbiya tamesremt. ثم بعد ذلك, anda ɣa iryazen, mani ma di ddcar, mani ma ǧǧan, ad asen-nessken lmes'uliya ɣas yeǧǧan x tmeẓyant d tmeqqrant, mani ma teǧǧa cek. Cek a sidi, cem a lalla. Aqa-m ass min umi cem ixleq Sidi Ṛebbi, aqa-m, qa tanna cem i t-ɣa yeḥḍan. Qa ta cek, qa mara tsemḥed dayes, aqa Sidi Ṛebbi ac xas yesseqsa, ad as-nessin umi qqaren lmes'uliya, qa wa ad as-nessin marra yid-neɣ. Am neǧǧa marra di tudrin-nneɣ wa nessin lmes'uliya, li'anna wa nufi wi d ax-t-ɣa yessɣan, wa nufi wi d ax-t-ɣa yesseknen. ثم بعد ذلك, ad nawi iwdan ɣer lmasjid, ad asen-nessken umi qqaren liman billah, liman-nni ɣa zi neggu amecḥar isekku, amecḥar iwezzen, ad asen-nessken iwdan mac igga lḥalal, mamek igga lḥaram, mamek ɣa ɛicen di ddin-nsen, ad yeɛqeb mara s tidet nexs ad nexdem ddin-a, ad xedmen yinni, ad yexdem. Rextuɣ akken i useqsi. Ddcurat ɣer-neɣ yeddan, barri yudda di Mrič, niɣ di ddcurat-nneɣ di barra, igga kineɣ dinni ḥedd rḥesran. Tufim ca Iṛumiyen traɣan di tudrin-nneɣ sqaquben xasen? La, ura d ijjen wa kineɣ iggi rḥesran. Ura d ijjen barriyu, ma d isudayen, ura d Iṛumiyen, ura d Imajusiyen, ura d ṣḥab ddin, sqaquben x ḥedd, ura qqaren-as yallah kineɣ ddurem. Tamma texra nican. Ddca kur ddca yexra yettṣeffa, wa dayes ḥedd isqaqub ḥedd iqqar-as min tegged. Imesremen xezzan ijeggen-nneɣni, jjin lfaraɣ, jjin lexwaya iɛeddu. Imesremen tɛicen ma kemma, ssnen ila wa yessin ḥedd ddin-nnes, ssnen ila wa yefhim ḥedd ddin-nnes, ḥedd wa yesqaqub ḥedd. Ejj lfaraɣ amenni. Tuɣa ggwan dani Mrič, ijjen sikta qqaren-as Testigo de Jehová. Ggwan x tudrin sqaquben, waxxa ɣasen lbaṭel, walakin ggwan zzayes, wi x azzun? Azzun x iwdan iɣeflen. Wa yessinen ura d ijjen ddin, qqaren-asen aqawem akineɣ traḥem. Ɣar ad afen bnadem ifaq, yessen umi qqaren ddin, yessen lḥeqq zi lbaṭel, wa kis annin deg wawal. Mayemmi? Ufin lfaraɣ. Ufin rexwal xawi, wa yeggwa ḥedd, wa yetseqsi ḥedd, uca bdan ggwan. ولهذا أيها المسلمون، mara s tidet neccin nexs a nexdem ddin-a, ad aneɣ-yewc Ṛebbi min d asen-yewca i ṣṣaḥaba, ad aneɣ-yessuɛer am akken ten-yessuɛer, ad aneɣ-yeg d lmuminin, ad aneɣ-xasen-yesreḥ g yawm lqiyama, ixeṣṣ imesremen ad xedmen ddeɛwa-ya nnabila, ad xedmen ddin-a, ad steɣlen lfaraɣ-a, ad uyaren ɣar yiwdan, wa ǧi a ten-smunan di lmasjid, ad teggen mak itegg waki umi ssawaren. Ismuna yiwdan, issawar kisen. Kfa zeg wawar, kfa. Cek wi ṭaḥ ca teggeḍ lxuṭba di lmasjid wala d lmawɛiḍa. Cek nnec a naḥ a nesqaqeb x yiwdan, ad asen-nesken mak itegg ddin ɛamaliyen. Ad asen-nesken ddin lɛamali. Umi qqaren ddin lɛamali, mamec ɣa yegg i ṣṣala, mamec ɣa yegg i zzaka, mamec ɣa yegg i ddeɛwa, mamec ɣa yegg, ɣaneɣ ixwan-nneɣ ttebliɣ رضي الله عنهم ووفقهم msakin, waxxa lxedmet-nsen aṭas n yiwdan wa asen-teɛjib, aṭas n yiwdan tagin kisen raḥen, إلا أنه المبادئ i x ggwan كلها سليمة بإذن الله. لابد للمجتهد ad yexḍa, labud i wenni yeggwan ad yenneɛtar, labud i wenni yeggwan di lberr ad imarreɣ, xas tari tɛejjajt, walakin lxedmet-nnes qa teggwa, ttara Ṛebbi ad as-t-yeqbel. Naɛam, neccin ixeṣṣ a nɣammu, a nesken i yiwdan ddin lɛamali. Lumma lislamiyya teḥtaj wi ɣa yesqaqben, ay a xuya. Aṭas n yiwdan, wallahi, la teggen mak d asen-yenna uqeyyuɛ-nsen, waha min dimma. Wa ssinen ccariɛa-ya, wa ssinen ddin-a, wa d wid asen-t-ɣa yessefhmen, ura wid asen-t-ɣa yessiwḍen. Aqa ddin-nwem itraɣa-d xawem, isɣuyyu-d ɣawem, isɣata-d ɣawem, iqqawar-awem wakka, xedmet ayes wagra-nwem d ṣṣeḥḥet-nwem ad awem-teffeɣ xir. Ay imesremen, ay iryazen, a timɣarin, ma texsem ad txedmem ddin-nwem s wagra-nwem d ṣṣeḥḥet-nwem, qa wellah ma teffeɣ-awem xir. Wa d awem-iniɣ s tidet, ddin-a wa d wa yeǧǧan sselɛet tameqqrant yeɣran marra di laxira. Wenni zayes yeksin tasɣart-nnes tameqqrant, sseɛd-nnes, ayur-nnes di laxira, wenni yeksin tasɣart-nnes di ddin-a. Wa d awem-iniɣ ict nneḍnit. Wallahi, wenni umi tecqa ddunya ma izemmar ad yexdem ddin. Wallahi, wenni umi ssekcament ccahawat ma ad yexdem ddin. Izgi ɣa yiri d waki umi ssawaren. Niɣ d wenni yeǧǧan ktar zzayi, niɣ min ixes yeɛna. Mara themmant ccahawat, d tqerquca, d tzeggaɣin, d tzeyzawin, d tinni iṣebḥen, d tiri, d rraḥet, d yiḍes, wallah ma izemmar ad yexdem ddin, nhra ma yessiwer xas wanita niha'iyen. Wa ixeddem bu ddin-a, wa s-izemmar. Tumma ad awem-iniɣ init-ayi wi yetraja ma t-yexdem. Init-ayi بالله عليكم, ma t-yexdem yijj n mustehtir. Umi qqaren mustehtir? Aqa di barra wa yeǧǧi di ddin qaɛ tamamen, itxaweḍ waha, qqaren-as s taɛrabt mustehtir. Min ma tennid-as, inna-s yijjen i lḥakem: wallah tɣir cek d aṛumi, yebda iḍeḥḥek, iɛjeb-as lḥal. Ittu ixef-nnes ila tweddar-as lewṣift umeslem. Maɛlic, mara tweddar lewṣift umeslem. Seqsiɣ ijj n ṭṭaleb f wayeḍ nneɣ. D aḥenjir, ijj n xaw ḥenjir ɛla balu. Nniɣ-as: lustad-nni d ak-yessɣaren tafransist, ma d ameslem niɣ? Iḍḥek, ifhem-ayi. Inna-yi: wallah ma ssneɣ ma d ameslem niɣ lla. Ameɣrabi qa d ameɣrabi. Walakin ma d ameslem, wa d ameslem. Nniɣ-as: aqa wanita menni yeǧǧa d lustad, ilaq a yenɣa ixef-nnes. Ma ɣa yeǧǧa ca umeslem wa yessken i yiwdan ila netta d ameslem ad isɣu isejjed. Ad t-ɛeqren yiwdan ɣa yesxemmen, ad t-ɛeqren ila d ameslem. Wa d ameɣrabi, la, la, d ameslem, d ameslem. Ittexxa tamesremt. Ittexxa tamesremt, am uryaz am temɣart. Wa d di kulur niɣ g warruḍ. Arruḍ inna-neɣ lislam, yaḍ min texsem. Ccet min texsem. Walakin ttaqat Sidi Ṛebbi, ggdet. فأيها المسلمون، ma trajam lislam ad t-ixdem ijj n ɛabathi, karitira di barra, itmarḍen, icarak di ɛlam kurhem, tumma din ict nneɣnit, wi t-ihezmen, tayni wi t-iɣerben, tɣerbi tẓaǧi. Wa izemmar ad iẓẓaǧ. Waḥren kis yiwdan a waḥed tẓaǧ d waha. Ad fdij ɣer lmasjid waha umri. Cek tmesred imesremen tessawared pour un nombre di musulmani di Mliya. Wa tidi fdij nha kis n tẓaǧ. Tɣerbic tẓaǧi tbehdric. D rruṭa, una di rruṭa, hazima. Hezmit zzaka, wallah ma izemmar ad t-yewc. Ihezm-it lḥizb illa ɣas lemlayar ma iruḥ din ura di jumuɛa. Trajam ad ixdem wa ddin ijj n thezmit lfara'iḍ-nnes, idwer qibar-nnes wa izemmar ad inhez. Niɣ ijj n ṣaḥib nnacawat bu tsawarin, bu tqmijatin, bu tkarbaṭatin. Niɣ ad bu tqerquca, bu tzeggaɣin. Niɣ din yessawaren awar n baṭel. Ma din ɣa ixedmen ddin-a? La wallahi ma t-xedmen. Ila ddin-a, mak d awen-t-id-awyen yinni ixedmen nnican, usin-d x ireɣman, niɣ usin-d ggwan, niɣ usin-d mak ma xsen, usin-d d iḥarcawen, zedɣen g Ɛiccwen, tetten ijummaḍ di nnhar, nihni d-yiwin ddin-a wah, neṭṭef-it xasen wah, ikmer wah, aqa-t ɛad ikmer wah, aqa-t ɛad iṣaḥ. Mara texsem s tidet ad nexdem ddin-a, أيها الإخوة الكرام, labud ixeṣṣ-aneɣ ad t-nessiweḍ i tarwa-nneɣ. Ixeṣṣ ad t-nexdem ad kan tarwa-nneɣ ad aneɣ twaran بأنه wa ddin tḥibba ddunya. Wa d aqa-t ɣar-neɣ jar tiṭṭawin, ncejjeɛ-iten xas ktar. Tḥibba ddin. Bac ad asen-t-neswaḍ i tarwa-nneɣ d yaytmaten-nneɣ. Mara texsem s tidet ad nexdem ddin-a, نعم. أيها المسلمون الكرام. Am dawem nniɣ, ddin-a wa zemma ad t-xedmen yinni ɣa da ccahawat ɣellbent, d yinni teggen service waha. Waxxa marra yid-neɣ nus-d ɣar lmasjid bac ad neg service waha, yeṣɛeb xaneɣ rḥal. لأنه النبي صلى الله عليه وسلم, ijumma yeggwa di Lmadina. Yeggwa di Lmadina, ca yemmerqa kis ijj uṣaḥabi. Ijj uṣaḥabi qqaren-as Ḥaritha. Iseddem x Nnabi صلى الله عليه وسلم, umi xas ɣa iseddem, inna-s: يا حارثة, xseɣ ad c-seqsiɣ. Inna-s: نعم يا سيدي, min texsed a sidi? Inna-s: mak teffud, mak tṣebḥeḍ, كيف أصبحت؟ Nhar-a mak tṣebḥeḍ? Inna-s: ṣebḥeɣ d lmumen. Inna-s: cek d lmumen? Wa. Inna-s: min zi tessned ixef-nnek ila d lmumen? لكل شيء حقيقة. فما حقيقة إيمانك بالله العلي الأعلى؟ Min zi tessned ixef-nnek d lmumen? Inna-s: نعم يا سيدي, ad ak-iniɣ min zi ssneɣ ixef-inu. Inna-s: nec عزفت نفسي عن الدنيا. Inna-s: ṣebḥeɣ-d ɣar-i ddunya wa ttwiriɣ, wa d ayi-tecqi, wa d ayi ɣar-i teǧǧi da, ur as-nji cact, ur as-adut cact. Ɣar-i am uẓru, am ddheb. Kif kif. Iɛawed, inna-s: twariɣ lɛerc n Sidi Ṛebbi, iḍhar-d waxxa wa t-twirin yiwdan, nec twariɣ lɛerc n Sidi Ṛebbi. Iɛawed, inna-s: twariɣ ṣḥab ljennet, ijj itseddam x unniḍen. Ijj ithenna, ijj iqqar-as i unneɣni: bṣeḥḥtek, mebruk, a umi tadfed ljennet. Inna-s: twariɣ timessi, at bab-nnes ijj isɣuyyu x unniḍen. Inna-s: عرفت فالزم. Inna-s: tufid abrid. Ṭṭef-it! Ṭṭef abrid, ṭṭef abrid. Tesram min das-yenna waryaz-nni? Inna-s: والله ddunya ma tecqa-yi ur rriɣ-as-d rexbar, wa ɣar-i teddi ura g ijj n umkan. Ṣḥab ljennet twariɣ-ten, ṣḥab timessi twariɣ-ten. Inna-s: ṣebḥeɣ-d ẓummeɣ, ddir tekmer nec beddeɣ. Ddir tekmer netta ibedd ittẓalla, iṣbeḥ-d iẓumm. أسهرت ليلي وأظمأت نهاري. I das-yenna waryaz-nni. Inna-s: يا رسول الله. Inna-s: aqa cek عبد نور الله بالإيمان قلبه. Inna-s: aqa cek inewwer-ak Ṛebbi ur-s liman. Inna-s: xseɣ icten يا سيدي. Inna-s: min teɛna? Inna-s: ta Sidi Ṛebbi ad ayi-ineɣ d amjahed. Inna-s: نعم. اللهم أعطه الشهادة لهذا الرجل. Ittara-s Nnabi ad immet d amjahed, umi d-tusa Badr yemmut. Yemmut d amjahed, tus-d yemma-s. Tenna-s: يا رسول الله, qa Ḥaritha waha ɣar-i ayenni n mmi ɣar-i, wciɣ-ak iruḥ yemmut kik diha. Ini-ayi, ma qa di ljennet ad ferḥeɣ ad arniɣ, ma qa di tmessi ad arniɣ leḥzen ad mmteɣ, ad nɣeɣ ixef-inu. Inna-s: ma ɣar-i ljennet waha dinni. Inna-s: dinni tmenya n ljennet, mmi-m aqa di primira. Ad truḥ teqqar-as: بخ بخ يا حارثة. Bṣeḥḥtek, bṣeḥḥtek ya Ḥaritha. Haqqa mani qa tiwecca nreggeḥ, ra neccin mani iruḥ Ḥaritha. Min zi ɣa nreggeḥ, ma nreggeḥ s tqaquca-ya, wa kra-tent-id-nejja wadan. لابد أيها المسلمون, win iqqaren nec d lmumen ṣaḥiḥ, itḥibba ddin-a, ixs ad t-ixdem bac ad ireggeḥ ɣar yinni t-ixedmen s tidet, ad as-inin mebruk, merḥba. Labud ixs ad ig lmejhud-nnes deg ixef-nnes, d wagra-nnes, ad iqaber, ad iksi lhemm n yiwdan, ad iksi tamara n yiwdan, wa d ɣa xasen yeẓẓunfuḍ, wa ra ɣa ten-ikreh, wa ra xasen iqerres, wa ra xasen ijebbed, wa ra dasen itwezzeɛ ttuham, wa ra xasen yuf, wa ra dasen yesmeḥ. Inna iwdan am wiggin. Lhemm-nsen d wa, wa d-iffiɣ walu d jdid. Min tessned d wa, ولهذا bnadem wa yetḥeddid ca, wa iḥekkem ca. As-yini wa rxu zzman ifaɣ, niɣ aqa lḥal yewɛer, niɣ aqa mustaḥil, niɣ aqa wa nzemma. لا يجوز هذا. Labud bnadem ad ig lmejhud, لأنه zzman-a yewɛer, ṣaḥiḥ. Naɛam, iwdan iɛeffan mujud, walakin iwdan iṣebḥan wa qḍin wa qeṭṭin. ولهذا mara bnadem imun ak iwdan iṣebḥan, labudd ad issers cwiya n rriḥt-nsen. Ttaɣ Sidi Ṛebbi lɛalamin ad aneɣ-ismun في دار كرامته وفي الدنيا، ad يؤلف بين قلوبنا، bac ad iweḥḥed جهدنا بإذنه. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله.